Nawr eich bod yn ymwybodol o'r gwahanol fathau o eiddo deallusol, mae'n bryd ystyried sut mae eiddo deallusol yn berthnasol i'ch busnes. Yn gyntaf, mae angen i chi ystyried pa eiddo deallusol sy'n debygol o fod yn bwysig i chi. Edrychwch ar beth sy'n digwydd o'ch cwmpas chi, a oes eiddo deallusol yn eich diwydiad chi. Sut mae eich cystadleuwyr yn defnyddio eiddo deallusol? Beth mae cwsmeriaid yn ei ddisgwyl? Dyma rai pethau i'w hystyried. Os ydych chi'n gwerthu nwyddau neu wasanaethau i gwsmeriaid, mae'n debyg bod eich brand yn bwysig. Petai cystadleuedd yn dechrau gwerthu cynhyrchion ag enw neu logo tebyg chi'n chi, sut byddai hynny'n effeithio ar eich busnes? Os yw hyn yn bwysig i chi, yna dylech strategaeth eiddo deallusol gynnwys cofrestru nodau masnach ar gyfer eich brandiau. Ydych chi'n gweithredu yn y deyrnas unedig yn unig, neu ydych chi'n allforio hefyd? Os ydych chi'n allforio neu'n ystyried allforio o fewn Ewrop, yna dylech strategaeth eiddo deallusol gynnwys gwneud yn siŵr bod y brandiau rydych chi am ei defnyddio ar gael i chi ei defnyddio yn Ewrop yn ogystal â'r deyrnas unedig. Odych chi'n bwriadu trwyddedi'ch cynhyrchion neu'ch prosesau? Os felly, bydd angen eich strategaeth roi sylw i hyn. Mae'n llawer haws trwyddedu hawliau cofrestredig na hawliau heb eu cofrestru. Beth am os ydych chi'n dymuno codi arian drwy fuddsodwyr neu gyfalaf menter? Os felly gallai portffolio o batentau fod yn ddefnyddiol iawn. Os ydych chi'n dibynnu ar gyfrinachedd ar gyfer cynhwysyn cyfrinachol neu risait cyfrinachol, enghraifft, mae angen i chi wneud yn siŵr bod NDAs cadarn, cytundebau dim datgelu, ar waith o'r dechrau. Os ydych chi'n bwriadu gwerthu'r busnes yn y dyfodol, efallai bydd angen i chi ddatblygu portffolio eitha deallusol cadarn mwyn eich busnes ddenu darpar brynwr. Wrth gwrs, efallai eich bod yn dymuno osgoi cael eich erlyn yn unig. Os felly, gwnewch yn siŵr nad ydych tresmasu ar eiddo deallusol unrhyw'n arall. Chwiliwch drwy nodau masnach a phatentau cyn cyflwyno cynnyrch newydd. Pan fyddwch chi wedi penderfynu ar eich strategaeth eiddo deallusol, rhowch y strategaeth honno ar waith. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cadw nodiadau am yr holl gamau a phenderfyniadau y byddwch chi'n ei gwneud, a gwnewch nodyn yn eich dyddiadur i daro golwg ar y strategaeth o leiaf unwaith y flwyddyn. Mae'n bosib y bydd angen i chi daro golwg ar un amlach os bydd eich amgylchiadau'n newid, os byddwch chi'n cyflogi staff newydd, ymwneud farchnadoedd newydd, neu'n datblygu cynnyrch newydd. Cofiwch, mae angen eich strategaeth eiddo deallusol fod yn gyfredol ac yn berthnasol i'ch busnes. Mae eiddo deallusol yn werthfawr iawn, felly gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi'ch diogelu.